Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah di atas kesempatan ini yang mana kita jumpa pada wadah ini dalam tazkirah ini. InsyaAllah saya akan kupaskan sedikit daripada hadis Rasulullah SAW. Qala sami'tu Rasulullah SAW yaqul ja'alallahu rahmatan mi'ata juz'in fa'amsaka indahu tis'atan wa tis'ina wa anzala fil ardi juz'an wahidan famin dhalika juz'in yatarahamu khala'iq hatta yarfa'u dabbatun hafiraha an waladiha khasyatan an tusibaha. Dalam hadis ni kalau kita lihat daripada Abu Hurairah, dia berkata Rasulullah telah bersabda, saya mendengar, dia berkata, Abu Hurairah berkata, saya mendengar Rasulullah bersabda, Allah menjadikan rahmat itu 100 bahagian. Makna pada Allah tu ada 100 rahmat. Okay? Lalu dia menahan di sisinya sebanyak 99 bahagian. Dan Allah menurunkan di muka bumi kita cuma satu rahmat aja. Masya Allah. Satu rahmat Allah turunkan, 99 di tangan pada bahagian daripada Allah. Okey. Dan dari satu bahagian itu dikatakan makhluk-makhluk saling mengasihani antara satu sama lain sehingga seekor dikata kuda mengangkat kakinya dari anaknya kerana takut menimpa anaknya. Maknanya rahmat apa? Ialah sifat kasih sayang yang Allah berikan kepada makhluk-makhluknya. Sampaikan seekor kuda pun dia takut kakinya untuk pijak anak kuda tersebut. Sampai begitu. Itu binatang. Sedangkan kita manusia, lagi lebih itu kerana kita dijadikan oleh Allah ada akal. Okay, ada fikiran, ada nafsu. Jadi kita lihat binatang sendiri sayang untuk mencederakan anaknya, apalagi manusia. Okay, dengan sifat rahmat yang Allah turunkan kepada hambanya. Itu hadis pertama. Kalau kita lihat hadis sama juga yang daripada riwayat lain, innallaha ta'ala mi'atur rahmah anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal ins wal bahaimi wal hawami fima wal bahaim wal hawami fabima yata'attafuna wa biha yatarahamun wa biha ta'tiful wahsyu 'alal walidiha wa akharrallahu ta'ala 99 rahmah yarhamu biha ibadahu yaumal qiyamah. Muttafaqun alaih. Dalam hadis lain, dalam riwayat lain kalau kita lihat, sesungguhnya Allah memiliki 100 rahmat, bagian rahmat padanya. Dia menurunkan daripada rahmat, satu rahmat di antaranya untuk siapa? Jin. Okey, manusia, haiwan-haiwan, yakni binatang-binatang dan serangga-serangga. Dengan satu rahmat itu mereka saling menyayangi, mengasihi di antara satu sama lain. Dengannya dikatakan haiwan yang buas menyayang anaknya sendiri dan saling mengasihi kasihani antara satu sama lain. Okey. Dan Allah menangguhkan dikatakan 99 bahagian rahmatnya, okey, dengannya. Yang mana dipeganglah rahmatnya dan dia akan menyayangi hamba-hambanya pada hari kiamat, ataupun dia akan memberi rahmat 99 ni pada hamba-hambanya bila pada hari kiamat. Maknanya dalam hadis ni tadi sama hadis akan sama, cuma dia tambah dia di situ, dia memberi rahmat kasih sayangnya tu rahmat kepada jin dan manusia, kepada haiwan-haiwan dan kepada serangga-serangga. Jadi sampai kita lihat haiwan yang ganas pun, harimau pun tak akan makan anaknya. Singa pun tak akan makan anaknya. Dan bila rahmat yang selainnya Allah beri, bila 99 rahmat Allah pegang dan dia akan beri pada yaumul qiyamah. Seterusnya kalau kita lihat hadis yang lain dari rawah Muslim, dari Imam Muslim diriwayatkan dari hadis yang sama maksudnya, tapi riwayat yang lain daripada Salman Al-Farisi. Dia berkata, apa dikatakan Salman Al-Farisi?
anna qala Rasulullah sallam inna Allah ta'ala mi'atur rahmatin faminha rahmatun yatarahamu biha khalqun bainahum wa tis'un wa tis'una li yaumil qiyamah. Sama juga hadisnya akan sama, dikatakan daripada Salman Al-Farisi, dia berkata Rasulullah bersabda apa? Sesungguhnya Allah memiliki 100 rahmat. Di antaranya adalah satu rahmat yang dengannya untuk diturunkan untuk makhluk, supaya makhluk tu saling menyayangi antara satu sama lain, sedangkan yang 99 rahmat Allah akan berikan pada hari kiamat. Itu hadis yang lain, dan seterusnya riwayat yang lain pula. Inna Allah Ta'ala khalaqal yawma khalaqas samawati wal ard mi'at rahmah kullu rahmatin tibaqu ma bainas sama ila al ard wa ja'ala minha fil ard rahmatan wa biha ta'tifu walidatun ala waladiha wa wakhshun wa tayrun ba'duha ala ba'd fa idza kana yaumul qiyamah akmalaha bihadhihi rahmah. Semoga kita termasuk dalam rahmat ni. Apa dalam hadis terusnya? Dikatakan dalam ayat tadi atau hadis tadi, yang mana dalam riwayat lain, sesungguhnya Allah menciptakan pada hari, dia menciptakan langit dan bumi, dan di situ ada 100 rahmat. Dan dikatakan setiap rahmat adalah penutup, memenuhi di antara satu yang lain satu langit, dan antara satu langit dan bumi. Satu rahmat, satu langit dan bumi. Jauhnya, Masya Allah. Maka dia letakkan di bumi satu rahmat, ataupun diturunkan di bumi satu rahmat. Dengan rahmat diturunnya, dengannya seorang ibu menyayangi anaknya. Binatang yang buas akan menyayangi anaknya. Dan bangsanya, burung yang saling ganas, elang kan ganas, dia akan menyayangi anaknya. Nampak, kita lihat Allah turunkan rahmat walaupun satu, tapi menyeluruh kepada semua makhluk-makhluknya. Sebagian mereka atas sebagian yang lain, maknanya sayang di antara satu sama lain, tidak akan mencederakan di antara sama lain, walaupun mereka itu seperti binatang tu buas, seperti emak itu menyayangi anaknya. Tak tahulah kalau anak seorang ibu yang tidak menyayangi anak, na'udzubillah min zalik, tidak ada sifat rahmat. Jadi Allah turunkan rahmat kepada semua hamba-hambanya, dan Allah dikatakan apabila dari hari kiamat akan dilengkapi yang 99 rahmatnya kepada hamba-hambanya. Jadi kita lihat Allah tu banyak rahmat padanya. Dia beri kepada hambanya satu. Kita sebagai hamba, kita menerima rahmat Allah. Sedangkan kita ni tidak ada apa. Walaupun kita mempunyai jawatan yang tinggi, kekayaan yang banyak, anak yang banyak, kan, tapi kita mengharapkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa rahmat Allah, tiada siapa ya kita ini. Jadi kita kena ingat yang rahmat Allah tu luas, yang mana yang saya kupaskan tazkirah tentang rahmat Allah. Dan kata Allah, ya ibadi la taqnatu min rahmatillah. Kalau kita, wahai hamba aku, kata Allah, janganlah putus asa dengan rahmatku amatlah luas. Kalau kita berdosa pada Allah, kita minta ampun pada Allah, kita cari Allah, insya-Allah Allah akan datang pada kita. Janganlah kita berbuat maksiat kepada Allah. Sesungguhnya kita minta ampun kepada Allah supaya Allah menerima taubat kita, dan kita termasuk orang-orang yang diterima taubat, insya-Allah, dengan hati yang terbuka, dengan hadis yang dikupaskan tadi. Semoga kita mendapat rahmat Allah di dunia dan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Saya akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.